Kok nyala ini? Oke guys, kita akan unboxing kipas. Kipas ini kipas termahal sedunia dan insya Allah kalau Allah menghendaki kipas ini akan menemani kita ke surga. Masya Allah. Amin. Dimas Amin. Karena surga ada di bawah telapak kaki ibu. Memang gak nyambung guys, tapi gak apa-apa lah. Sebagai wow. Ini bentuk dari Iya. kerelaan dari uang DA. Kenapa saya berani membilang ini masuk surga? Karena kipas ini digunakan dalam rangka beribadah, menyejukkan hati-hati dan kulit-kulit, bahkan menghilangkan keringat yang muncul akibat lamanya kiamat lain. Setelah ini beli apa lagi guys? Nah, ini kita beli papan tulis. Insyaallah papan tulis ini juga akan hadir di surga nanti sebagai saksi kita bahwa kita pernah belajar di sini. Allah. Takbir. Allahu Akbar. Buku panduan mana buku panduan? Jangan gitu juga guys. Kau cari garansi ya. Nah, ini guys. Nah, Dilihatkan. Mana? Nanti tak kirim di grup nanti. Oh ini 8. Oh. 18. Gimana sih mas yang nggak tahu kok? Ini ya power fan ya. Power fan ya, daya kipas angin daya. Terus Kipas angin daya wall fan. Di sini memiliki beberapa fitur ya. Ini memiliki alat untuk standing dari kipas angin sendiri. Kemudian bisa digantungkan juga di sini dengan powerful wind 18 inch fan blade. Kalau ada service center bisa dihubungi. Mana baca ini mas? Oh iya, di sini powerful wind. Awas jadi wine. Bos kiro tak tua. Wine. Ini apa ini? Tanganan. Ini tanganan. Iya, ini buat jemur handuk ya. Di sini bisa juga jemur handuk. Tanganan mas. Mana? Pasang lo, Ya, di sini bisa kita lihat juga. Apa ini, Pak? Api ya itu ya ngepok ya. Ngepeknya api ya. Oh iya. Iya bener pasang saya. Iya mumpung ada yang mau masang. Wah, ini. Apa itu? Ini adalah cowek ya. Jadi gratis cowek, beli satu gratis cowek. Pemberat lagi bos. Ya, yang paling penting dari kipas angin ini adalah ini ya. Motornya ini. Oh iya. Yang berpenting lagi. Oh iya. Ini buat tempatnya ini. Tempat duduk. Ini namanya apa ini? Namanya apa ini? Ini namanya Ini buat meja ini mas. Spons. Kata mbaknya 3 in 1 gitu. Oh, 3 in 1. Bisa buat meja, buat dinding atau buat. Jadi yang mahal kipas angin ini adalah motornya ya. Motor dengan kekuatan 25 horsepower mungkin. Ini sangat didukung dengan Bisa masuk angin kita gede-gede. ya, ini bisa untuk buat masuk angin ya. Buat masuk angin. Maksudnya buat masuk angin lah maksudnya. Ya, ini buat masuk angin. Masuk TV. Oh iya, ini dia Ini blade. pemberatnya bos, pemberatnya. Pemberatnya, oh iya dipasang Taruh dulu, di bawah. silakan pemberatnya di bawah. Punya obeng. Gininya. Punya obeng ya? Oh iya, obeng enggak punya. Oh, Mas Santri punya. Wah, iya. Wah, ini bahaya ya kalau semuanya ini diputar pas lepas ya. Iya. Ini bisa memotong. Kayak suringen ya. Ya, oh iya. Saringan. Iya, wah hangar ya. Itu cuma satu. Stand. Apa? Standnya cuma satu. Iya, ini satu. Cuma satu. Iya. Gimana ini ya? Oh iya. Unboxing. Langsung dipasang aja. Oh iya, langsung dipasang. Iya. Oh, Hati-hati lo. standingnya udah dipasang. Padahal kemarin beli yang itu ya berdiri ya, kok dikasih yang ini. Ini terinduan ya. Bisa berdiri, bisa di bawah. bisa di bawah. Bisa nempel di dinding. Ini mau diapakan? Diberdirikan aja. Stand aja lah. Ya, stand. Ini kita coba stand dan lalu mungkin bisa dicoba deh. Ayo guys, ini unboxing guys. Kasihan mereka belajar giat-giat. Harus giat belajar. Ya. Arus apa bos? Arus bos. Arus apa bos? Butuh ini kayaknya. Butuh setan. Hoops. Apa hoops? Hoops. Butuh stang nih. Funduk. Punduk. Pondok. Ini butuh setang ini. Oh, stang. Ini butuh setang ya, dikarenakan tidak ada punya setang, jadi ya gimana ya? Setang Pak. Pakai sting gitu, pakai Pakai sting. sting. Di Indomaret banyak sting.
bosnya. Iya, kayak shuriken. Coba testing ke sana. Lempar. Masa kayak gini? Gak muter terus. Garansi lah. Oh iya. Santai. Gak ono garansi ya? Ini juga nyaring juga ya. Garansi Mas Pion. Oh, Mas pionnya. Oh iya, kalau ada Yang nggak ada itu garansi dari itunya. dari tokonya ya. Ya, dari tokonya. Oh, Cintailah produk-produk Indonesia. oh iya. Produk Gak ngoco. aja susah. Gak ngoco deh. Ini seharusnya dicoba dulu ya, testing langsung. Oh ya, langsung lah dites lah. Ayo di mana? Ayo, dites. Sekali ngetes jeglek. Di kamar ini nanti jadi. Apanya? Harus dites ini. T. Ini juga ada T kok. Anu apa? Nih, di sini ada T nih. Ada kan? Oh itu ada sudah ya. Tapi kurang bagus ini T-nya. Kenapa? Gak masuk? Kenapa? Terlalu besar ini. Dia bisa lepas ya? Jangan. Oh, kan. Soli. Coba dulu ya ini ya. Tarik aja. Oh itu buat gelo-gelonya Nah, paling. ini buat kanan kirinya ya, buat nolehnya. Dia yang nyalakannya di mana? Nah ini aslinya buat nyalakannya ini tetap. Hmm, Cuman ini kecepatannya di sini. Oh bisa dilihat di sini. Di sini. Gelo-gelonya mana? Gelo-gelonya. Gelo-gelonya ini kan. Coba. Wah bisa dilihat di sini ya berputar. Oh iya. Searah jarum jam. Mau diarahkan kemana terserah. Ya, Jarum bisa jam diarahkan boleh. kemana. Jarum jam. Oh ini untuk gelo-gelonya ini. Oh ini bisa pakai ini, bisa pakai ini. Ya ternyata bisa hidup ya. Tidak perlu dikembalikan kalau begitu. Langsung dipasang. Langsung dipasang bisa. Langsung aja mas. Langsung dipasang ya. Tap. Berhasil. Udah nggak ada kan? Sudah. Kemudian ini bisa. Butuh apa? Butuh setang dulu. Nah ini Sudah pindah ngekos. Tuh lo muter itu. Nah itu diputar. Enggak kuat. Keras. Pakai obeng bisa ini, Bos. Obeng. Apa di sini? Kan situ. Kau belajar sana dos. Belajar dulu lah. Ambil obeng. Gak boleh gak. Ambil obeng. Kamu belum lulus sertifikasi kau. Ngeri ya. Sukar bapaknya itu punya topik. Ini buat yang duduk itu. Yang duduk ini mas. Ini kok kayak anu ya mas? Tanduk ya? Kayak stang. Logo ini gitu aja. Iya. Gitu aja. Bisa. Gitu aja. Nah ini perlu disereti nih kan? Perlu disereti nih. Nah, ini bisa lepas. Harus disereti. Masya Allah. Testimoni deh, testimoni. Jadi kita nih udah bisa bahasa. Salaman dulu. Selamat. Koplak kabeh. Bukan bisa kalajengking ya? Tiga kata bisa sekarang. Tiga kata. Yang menunjukkan kebahagiaan Anda setelah bisa dites bahasa Arab. Ayo. Ana surur. Harus bahagia. Iya. Ayo. Diungkapkan. Ana Torik, ana surur. Senang. Ya, Masya Allah. Mumtaz. 400-an. Iya. Iya. Saya butuh openg. Ya mana ya? Butuh obeng terus butuh stang nih buat kipasnya ini. Suriken. Gorobak. Nggak ada kuncinya dia. Ini ya, kalau di foto ya. Jadi ini makanya ini yang pertama tangannya nih gini. Setelah itu diputar. Pas muter itu harus pelan-pelan 90 derajat ya. Nah, itu seperti itu ya. Kalau mau dicoba Di itu.
Wih, kok apik. Iki gaplek iki. Kono lho. Kono di panggonmu lek kono. Kon nang kono. Komplak. Oh, buka dulu. Buka dulu topengmu. Kenapa pakai kipas ya? Jadi sabut langsung. Bisa dua posisi. Dua posisi. Empat. Kirain satu dus itu ada 3 kipas. Terinman kan? Satu kotak bisa dapat. Saudi. Empat belas mas. Sejarah terus. Apa Ustaz? David. Fit kono gulu. Teknisi. Iya, ini teknisi sebenarnya enggak ada yang bisa tuh. Gaplek. Sosokan. Apa teknisi? Muhandisah, Muhandis. Udah berdua aja bisa. Gimana ya? Ini kono bayaran enggak? Ya udah bayaran ya. Ono lah. Ilmu yang bermanfaat, Pak. Kalau tidak ilmu yang bermanfaat nih, PPNS ditagetno kuli. Saya lagi enggak kuli kan? Sebenarnya enggak didadekno, sebenarnya enggak didadekno. Ini karek awakmu dhewe, lek awakmu pengen nguli ya nguli. Lek pengen enggak nguli ya enggak nguli. Semua itu punya kesempatan sendiri. Bukan sana. Nanti aja satu dulu kalau berhasil baru kita lagi. Berhasil kok, Mas. Iya, buka. Satu dulu. Ya buka cepet-cepetan, cepet mana yo? Punya alatnya kau? Hah? Itu alat itu? Lah ya ambillah dulu. Satu aja dulu. Ini kalau berhasil baru kita tes dulu. Testimoni. Esmoni. Baling-balingnya diganti sing gede. Pokoknya deh. Ya enggak ya bener lah. Oke, masukkan. Kunci. Ketok. Apa kok ada di kamera? Yo, di lubuk grup lah. Iki laporan. 12 menit lho. Sopo sing arep download?